Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان الله العظيم وبحمده، سبحان الله العظيم وبحمده، سبحان الله العظيم وبحمده، أما بعد. Hadirin wal hadirat, jamaah salat subuh, para pencinta pengajian, hafizakumullah. Masih kita dalam kajian Al-Khauf war Raja. Sampai kita pada Al-Khauf minal Anbiya, khauful anbiya. Ya, bagaimana gambaran takutnya para nabi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Ini seorang nabi yang sudah dijamin masuk surga. Ya, nabi yang sudah dijamin bahwa mereka maksum, mereka itu terjaga dari segala macam dosa. Tetapi bagaimana sifat mereka, takut mereka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, sebagai iktibar kepada kita yang banyak dosa, ya. Tentu kita lebih utama untuk lebih takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. وروي أن آدم عليه السلام لما أهبط إلى الأرض مكث 300 سنة لا يرفع رأسه إلى السماء حياء من الله. Ya. Diriwayatkan bahwa Sayyidina Adam alaihissalam, ya, bapaknya semua manusia, waktu beliau diturunkan ke bumi karena kesalahannya memakan buah khuldi, ya, dia tidak berani mengangkat kepalanya ke langit, ya, sampai 300 tahun, ya, gara-gara satu kesalahan yang bagi kita mungkin itu kesalahan ringan, tapi bagi beliau merasakan bahwa itu kesalahan yang sangat, sangat besar. Sehingga 300 tahun beliau ndak berani mengangkat kepala. Nggih. Ndeq bani cengak. Lantaran dosen saq araq sekeq niki. Nggih. Mun tiang pelungguh sami jaq bilang jelo gaweq dose, dakaq menola ngangas te doang. Nggih. Ndeq araq lilen. Nggih. وكان إبراهيم الخليل عليه السلام، عليه الصلاة والسلام، إذا ذكر خطيئته يغشى عليه ويسمع وجيب قلبه من مسيرة ميل. Nabiullah Ibrahim Al-Khalil sallallahu alaihi wasallam, beliau nika kalau lagi mengingat dosanya, beliau pingsan. Nggih. Jangken paleng lamun inget dosa. Sampai terdengar dari dada beliau, ya, ada getaran sehingga menyebabkan suara, nggih, dari dada beliau dan didengar itu dari jarak 1 mil. Allah, ngereng siq takut njok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Kana Nabiullah Daud alaihissalam, ya, yamzuju syarabahu bid-dumu' wa lam yura dhahikan ba'dal khati'ah wa la sakhisan bi basarihi ila sama' haya'an min rabbih azza wa jal. Ya. Wa lam yazal bakiyan hayatahu kullah. Wa qila baka hatta nabatal ushbu min dumu'ihi. Ya, wa hatta ittakhadhad dumu' fi khaddihi ukhdudan. Ya. Nabiullah Daud alaihissalam, beliau sampai-sampai bercampur air minumnya dengan air matanya. Ya. Dan tidak pernah dilihat senyum. Saking sedihnya, saking takutnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Dan beliau tidak berani mengangkat kepalanya. Ya, malu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, dan terus menerus beliau menangis sampai ada bekas garis di pipinya karena saking seringnya air matanya mengalir. Nggih. Tiang pelungguh sami jaq sangkep tebilang jelon terapus isiq make up. Ya, pupur. Den wah bae ya, ngelek aiq mate setie. Leq sangkep te nggih. Pupur doang toles bilang jelo. Nggih. Niki saking takutnya mereka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Wa qila lamma zahara ala Iblis ma zahara, tafiqa Jibril wa Mikail yabkiyan. Fa auha Allah Subhanahu ilaihima, "Ma lakuma tabkiyan?" Qala, "Ya Rabb, la na'manu makrak." Faqala Allahu Ta'ala, "Hakadha kuna la ta'mana makri." Ya. Waktu Iblis laknatullah alaih, ya, dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, malaikat Jibril dan malaikat Mikail menangis. Ya. Dia menangis. Maka Allah mewahyukan kepada mereka berdua, "Apa yang membuat kalian menangis?" Ya. "Ya Rabb," dia menjawab, "Wahai Tuhan kaji, nggih, kami takut jangan sampai kami ini kena juga dengan murkamu." Ndeq napa tangis Iblis, nggih. Tapi beliau takut, jangan-jangan kami juga akan seperti Iblis, apa namanya, nasibnya. Dia sampun takutan. Nggih. Ya, akhirnya Allah Subhanahu wa Ta'ala mewahyukan kepada mereka, ya, "Hakadha kuna la ta'mana makri." Seperti inilah terus kalian. Artinya, teruskan seperti ini kalian. Jangan pernah merasa aman, ya, dari, apa namanya, kemurkaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, harus kita merasa takut, ya, Ndeq merasa tenang laloq. Ndeq merasa aman. Ya, karena kita ini banyak dosa. Orang yang begitu bersih, tidak pernah melakukan dosa pun tetap khawatir, ya, kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga Nabi Yusuf alaihissalam terus berdoa. Apa doa beliau? "Tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin." Ya Allah, ya, mohon supaya saya nantinya dimatikan dalam keadaan muslim, ya, dan gabungkan saya dengan orang-orang yang saleh. Ya. Padahal Nabi niki, kadang mungkin Nabi ya mati kafir. Nggih, tapi itulah takut mereka. Ya. "Tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin." Nah, ada saya jadi doa tentang tiang pelungguh sami. Ya. Napi awal ayat niki? Ustaz, apa awal? Dah. Girang telang papasak tebutuhan, nggih. Ada awal, "Tawaffani muslimau wa alhiqni bis salihin." Apa awal? Ya. Ini doanya siapa? Nabi Yusuf alaihissalam. Bagaimana kemudian takutnya para sahabat? Ya. An Aisyah radhiyallahu anha annaha dzakaratin nar fabakat. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma yubkiki?" Qalat, "Dzakartun nara fabakaitu." "Fahal tadzkuruna ahlikum yaumal qiyamah?" Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Amma fi thalathati mawatina fala yadhkuru ahadun ahada indal mizan hatta ya'lama ayakhiffu mizanuhu am yathqul, wa inda tatayuris suhub hatta ya'lama aina yaqa'u kitabuhu fi yaminihi aw shimalihi aw wara'a zahrihi, wa indas sirat idza wudi'a baina zahranai jahannam hatta yajuzahu." Ya. Siti Aisyah radhiyallahu anha meriwayatkan, "Saya teringat," kata beliau, "dengan api neraka, maka saya menangis." Ya. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya, "Apa yang membuat kau menangis, wahai Aisyah?" Maka beliau menjawab, "Saya teringat dengan api neraka, ya Rasulullah." Ya. Maka saya menangis. "Wahai Rasulullah, apakah engkau akan mengingat keluargamu nanti pada hari kiamat?" Ya. Maka Rasulullah menjawab, "Adapun di tiga tempat, tidak ada satu orang pun bisa mengingat yang lain." Ndeq naraq saling inget to jaq. Ya. Masing-masing doang. Pada runguq diq nafsi-nafsi. Mbe saq telu taoq niki ya. Indal mizan hatta ya'lama ayakhiffu mizanuhu am yathqul. Waktu tiaq tetimbang para jamaah amal kebaikan dengan amal kejahatan. Perbuatan baik dan perbuatan jelek kita. Ndeq tinget sai-sai to jauh. Sampai keruan, apakah timbangan amal kita lebih berat ataukah lebih ringan? Nggih. Mudah-mudahan, nggih. Mudah-mudahan saq lebih berat amal kebaikan. Nane doang toq penentuan. Mun tabot, nane jaq uli ndaraq tadah. Timaq de melet, nini. Nggih. Kadende tabot. Nggih. Nah, dateng waktu sembahyang, lalo berjamaah. Jadi ketungkulan siq lowong doang. Nggih. Bareh telawang sangkah sembahyang. Nggih. Ni kawan berobor jok bangket ja. Lelowong. Berjamaah janten kawa bae. Nggih. Pacu-pacu ngaji. Pacu-pacu beramal. Nggih. Beribadah. Isin waktu nika. Waktu-waktu luang niki kita isi dengan selawat, zikir. Nggih. Ndeq momot laloq. Soal tet saq momot endah yang tetimbang niki. Mbe tem kawih umur. Momot, nah, nyala tu. Apa ndak berjawab lama. Dipertanyakan semua harta benda kita. Malah julu muri lin ketuanan mun harta benda tu. Mbe tem mauq, mbe tem kadu. Nggih. Allah. Sehat kita ditanyakan. Nggih. Ndak araq ndeq tetanya ketuanan, selapuq ndeq ketuanan. Pire kelor de nasi, pire sembih de pindang, pire. Iya paling berat ke pengenuanan. Berembe senina melae, bagus dem apa ran didik, bagus dem jaga, berembe tanggung jawab melae. Allah, ditanyakan semua para jamaah. Enggih. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatikum. Kalian semua pimpinan, kalian akan dipertanyakan tentang rakyatmu. Ya. Allahu Akbar. Yang kedua, wa inda tatayyuris suhub hatta ya'lama aina yaqa'u kitabuh fi yaminihi aw shimalihi aw wara'a zahri. Waktun catatan amal niki para jamaah terbang. Dia akan mencari pemiliknya, mbe ngepe ni. Terus tatayur suhub. Ndeq tao inget keluarga ndeq tojaq. Senine ndeq inget deh. Anak ndeq inget deh. Nggih. Inaq amaq ndeq inget deh. Pada saat itu nafsi-nafsi. Sampai kapan? Sampai kita keruan. Apakah kitab kita akan jatuh di bagian kanan kita, ataukah kiri, ataukah di belakang? Lamun leq kanan jaq selamet tuh. Lamun leq kiri jaq payen ndaq tame nerake. Lamun leq muri jaq kekal di dalam neraka. Dengan kafir nike. Dengan saq ndeq beriman jaq leq muri langan terimaq kitab. Lamun Islam laguq lueq dan berdose, lueqan dosen siq pahalen jaq kiri langan terimaq. Nah, lamun saq yaq selamet jaq langan kanan. Mudah-mudahan, nggih. Engkah tetep bedoa waktu nde wudu, demen de bisoq iman de. Allahumma a'ti kitabi an yamini. Ya Allah, berikan kitab saya dari kanan, ya Allah. Ya. Wala tu'tiya kitabi an shimali aw min wara'i zahri. Demen de bisoq saq kiri, dende tebeng tang kitab langan kiri. Apalagi malik langan muri. Nggih. Saq ketelu. Wa indas sirat idza wudi'a baina dhahranai jahannam hatta yajuza. Taoq saq ndeq bingung masih para jamaah, ndeq naraq mutinget sai-sai di saat ditaruh sirat itu di atas neraka. Tuh, di atas neraka tentu pasang. Nggih. Ndeq tebani kembe-kembe, enggaq doang, mudah-mudahan selamet liwat, mudah-mudahan bau liwat gamaq. Nggih, hatta yajuzah, sampai dia melewatinya. Mun dia meliwat, dia masih doang parap. Nyalat, nane nyalat. Tepreset sekediq teriq, tapi nerake tipaq. Nggih. Musaran nerake niki para jamaah, sekedar sandel doang, para jamaah tekawih. Sandel nerake niki langsung bangkal dateng ngololor deh. Pasang sandel doang, sandel nerake nike, nggih, lolor temilu bangkal, ndeq ke nyerang melepuh naen teja. Lolor temilun bangkal. Deka menuken noas. Molah-molah mele konser tu nerake. Temate. Allahu Akbar. Itu paling rendah siksa neraka itu. Paling rendah dia dikasih terompa dari neraka. Nggih. Jangken bangkal lolor. Allah, merubuk kan. Siq panas para jamaah. Siq panas. Bas nu pire ribu taun tepanasan nerake setian. Nggih. Lebeaq. Jangken putiq. Malik tepanasan jangken bireng. Pireng, kelap gulita. Bireng saq menu kepanas. Nggih. Jadi, beaq niki masih, nggih. Kan api niki beaq ren, nggih. Araq beaqan siq api malik lahar. Tileq lahar saq ngelek niki, ya Allah, beaq saq mereng. Nggih. Nu doang, tame, wah, lebur langsung awak te, melepuh. Nggih. Ibarat jangan saq, nggih, lebur niki. Nggih, saq maiq laloq mun jangan, nggih. Kelaq jangan mo lepuh-lepuh niki kedemen te. Ni makan-makan satu telah, empuk gigi enti sih. Tantu antu meliat, oh. Apalagi manuk saq, wah, toaq. Nggih, laguq lamun bagus enten te periap jaq lepuh. Lamun manuk jaq saq paling ceket menurut tiang jaq batur-batur lumbung. Lah ceket tenggati anu, peren sambel manuk. Nggih, mun anu enten mun recak apa? Rencak. Jadi tamen gati ragi nike. Mu kemolah tekan, lepuh. Uli segerah lontong-lontong tolang dia ndak ada. Oh, itu pilihan dik tu. Oke. Ini separuh masih ompol-ompol, lantong otak, lantong penunjuk. Uli mun saq baruq masak jaq becat entan ni. Nah, bareh mo wah nyet. Nah. Iya, anu tu langkep be tu atas piring. Nggih. Mun wah nyet jaq liat. Kelalah tu. Nggih. Laguq, nggih, lamun manuk saq menu model jaq biase ndeq care loek-loek, bareh mun tamen gresek terus. Tak jamaah tamaan dan guru dia. Ah, mauq rezekian bareh siq keluarge. Nggih. Nggih. Nah, niki telu taoq ndeq naraq dengan inget sai-sai to para jemaah. Niki sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Mudah-mudahan kita selamat dari semua yang tiga itu. Mudah-mudahan selamat. Nggih. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Wahai para manusia, bertakwalah kalian, takutlah kalian kepada Allah. Sesungguhnya goncangan hari kiamat itu sangatlah besar. Nggih. Di saat engkau nanti melihat dengan-dengan saq penyusu anak, dai, wah, luar biasa, den pelain, wah. Nggih, nani pas nanu doang, paran boye kecimol doang, terus pelaian anak sambil menyusu. Nggih. Jangke-jangke ndeq nasen, nggih, susun masih. Nggih. Kemudian, dengan-dengan saq kenyeke betian yang sugul anak. Nah. Yang keguguran, andene masih napi aran, masih ndeqman bulan, keguguran. Andene wah ye bulan, sugul. No siq ngeri saran kiamat niki je. Ya Allah, sekedar tsunami doang dekaq menua berembe silaq. Sekedar tsunami. Ribut. Lombok Barat, ini gamaina baru yang teberitaan tentang tsunami. Oh, bihto. Atas gunung doang pelai. Lupaq engke wah montor, lupaq engke apa, lupaq engke. Panen maling. Nggih. Jangke-jangke lupaq nimpet lawang, lonting lawang. Oh, enggak doang inget gunung-gunung. Ya Allah, itu hanya gempa, tsunami. Mulai maq kiamat jaq para jamaah selapuq niki bih reteq. Dunia ni bih reteq. Ya. Mu gempa niki ndeq sekedar ngeok para jamaah, ye seperunjaq. Ye kenan inna zalzalatas sa'ah syai'un azim. Ya, suatu perkara yang sangat besar. Gambarannya sampai-sampai dengan betian dan nganak. Ya, dia akan mengeluarkan anaknya. Wa taran nasa sukara, engkau akan melihat manusia seperti orang mabuk. Wa ma hum bisukara, tapi mereka bukan mabuk. Nggih. Laguq mula siq dunia niki wah goyang. Ei, selapuq te. Ndeq naraq dengan anu wah. Terus mulailah gravitasi bumi ini hilang. Hancur, akhirnya kita terbang. Maraq ale-ale nike. Allah. Laguq alhamdulillah, orang-orang Islam tidak akan menemukan yang namanya kiamat. Nggih. Dengan saq ndeq beriman doang yaq dait sareng kiamat. Nggih. Mun masih araq sebut la ilaha illallah, ndeq naq kiamat. Lamun masih araq dengan tawaf, ndeq naq kiamat. Nggih. Lamun masih araq dengan azan, ndeq naq kiamat. Nggih. Nebis, kah naraq dengan azan, kah naraq dengan ngaji, engkah naraq dengan zikir. Nah, kala nike. Yuk berembe model meno ya, berembe enten. Nggih. Oh, lemaq araq waktun bih mate dengan Islam. Araq angin tertiup dari arah, mun ndeq salaq dari arah Yaman atau mbe, lupaq tiang riwayat niki. Setiap dihirup oleh orang beriman, mati dia. Lamun dengan kafir, jaq ndeq mate. Nggih. Mun dengan Islam mauq ambuq aja mate no. Saq jelas ndeq corona. Tapi lebih dahsyat daripada corona itu sendiri. Nah, nu jaq lemaq dengan Islam doang mate. Mbe jaq dengan Islam mate. Nggih. Adeq saq kembe, adeq saq ndeqnen alami sareng dahsyatnya kiamat. Ya, pada saat itu orang kafir mengira mate pelot dengan Islam selapuq ini. Oh, maka mu dateng kiamat terus. Mun ie alami saq menu loq dahsyat saq aran kiamat. Ya. Berembe ruen mayit lemaq saq menu loq kelueq neq mate nggih. Pade-pade engke tumput-tumput wah. Laguq masih lebih mending daripada kita akan menemukan yang namanya kiamat. Naudzubillahi min dzalik. Walakinna adzaballahi syadid, akan tetapi azab Allah sangatlah pedih. Naudzubillahi min dzalik. Mudah-mudahan kita terjauhkan. Amin ya rabbal alamin. Nggih, lemaq lanjutan malik. Araq de ketuanan. Online, nggih. Saya pernah sholat berjamaah di salah satu musala. Kebetulan saya dengan orang tersebut samping saya masbuk bersaat dan berada di saf kedua. Setelah imam salam, yang kebetulan di saf pertama di depan, orang itu langsung pindah ke belakang. Dan orang di samping saya tersebut berpindah agak jarak ke saf pertama untuk melanjutkan sholat yang ketinggalan satu rakaat. Bagaimana hukumnya? Apakah boleh atau sudah sah? Mohon penjelasan. Pindah jok belaq muri. Ya, masbuk. Asalkan jangan sampai lewat dari tiga gerakan. Nah, nggih. Ndeq masalah. Ndeq sampai laguq engke mbe pindah sebenar. Ndot bae taun saq semula. Nah, nggih. Cuman kalau dia tidak sampai tiga gerakan, ndak batal. Tidak batal. Tapi ndak perlu dia pindah. Nah, nggih. Lanjutkan sudah. Ya. Sampai selesai. Nggih. Mbe saq taoq nganjeng eno, taoq. Mendot. Nggih. Ada lagi? Misalnya mun tebantu dengan saq leq muri adeq mesaq mauq saf, karena mesaq-mesaq leq muri kan kanggo pindah ke muri. Nggih. Nggih. Baru yang dia masbuk. Ya. Dia jadi ngelanjutan meromboq rekaat. Laguq serinih neq mundur bae. Ya, ndeq perlu mundur. Ya. Ada lagi? Momot dah. Ndeq de jaq mauq momot. Ya. Berarti ndeq dapet, ndeq, bukan kesalahan. Ya. Leq awal dimulai kan? Ya, nggih. Ndeq kesalahan. Ndak apa-apa. Ya, nggih. Laguq lamun de saq momot jaq, wah de tangkah baca kabir ngomomot de. Lupaq de baca Fatihah side momot. Nggih, berarti kesalahan side. Kesalahan namanya. Lamun kesalahan tite jaq, berarti rakaat itu tidak terhitung. Nggih. Romboq serakaat demen salam imam. Nggih. Laguq lamun baruq nike jaq, ya imam becat laloq tie jaq. Ya, mun mule ya imam baca kabiran endah mu side bareng de mulai. Nggih. Uli mauq tebaca Fatihah endah. Nggih. Laguq tie jaq ruen nyerang baca ayat mun, nyerang baca Fatihah mun ndeq baca ayat endah. Ndeq baca kabiran. Ya ampun, sandeqman tutuq kabiran tite wah taq rukuq. Nah. Nggih. Ndeq salaq, ndeq salaq makmum. Berarti lanjutkan sudah. Ya turut imam. Rukuq jaq temilu noh rukuq timaq sandeqman baca Fatihah. Nggih. Dan sah dia terhitung rakaat yang tadi. Ndeq perlu ya gentiin bareh. Romboqan siq rakaat berikutnya. Nggih. Ya. Karena ndeq salaq. Memang bacaan kabiran itu sunnah. Nggih. Dan leq awal mulai, kecuali lamun dait imam wah bace ayat. Mu ie tet mite ngenak-ngenakan bace kabiran jaq, salaq tite, maka tidak terhitung rakaat itu. Nggih. Iya. Angkaq dendeq te ngelidoq lalo angkaq endah. Sang saya payan terjemahan aja ga. Ya. Mulai ya. Lamun te dengah imam wah yang tutuq petihan jaq, ane dendeq bace kabiran. Langsung wah bace petihan nyerepek keto kejer. Nggih, dede sande mauq bareh bace petihan. Nggih. Angkaq iye na baru mun de dengah imam ada kena waladdallin. Iye ampun deside bace kabiran bengenak-ngenakan, iye saq salaq te. Salaq. Nyerepek bace petihan. Kemancaran saq tutuq ayat, misal bace kulhu. Ya, ite bace petihan. Nggih. Ande ndeq selanjutan jangke tutuq, uli ndeq sampe kembilinan rukuq. Ya, sekedar telat sekediq. Ande pun kita ikut rukuq deman tutuq petihan, ndeq masalah. Nggih, ndeq masalah. Baru setengah petihan mun rukuq, temilu rukuq, ndeq masalah. Nggih. Ya. Araq masih? Kaitan di saq baruq kebahas, inget dose ade saq nangis. Lalu kadang-kadang ada tipe orang yang sulit untuk mengeluarkan air mata, nangis. Tidak, tetu-tetu inget dose salaq saq wah bejulu mikirnya. Mu kire-kire tipe dengan saq meni kanggo ni jauh bawang, kudu tutup mata, ada yang tak ingin nangis. Lamun dengan sekat nangis, ya keras atin. Nggih. Lamun tetu-tetu lembut atin, ya becat nangis. Mestin becat. Nggih. Ya, jadi ada memang hati yang agak keras. Nggih. Ya, orang punya hati keras niki sekatan sugul leq maten, dalem laloq dait maten. Nggih. Ya. Harus di anu, dengan banyak zikir. Banyak berzikir. Dengan kita banyak berzikir, hati akan lembut. Ya. Sayyidina Umar niki paling keras manusia lah. Mun wah jangke tege kuburan anak keni irup-irup, ya, ape malik. Nusi keras. Sare Sayyidina Umar. Ndeq dengan bani. Pedang doang melen seret. Song dengan macem-macem, jadi ndeq mun takut nia. Sayyidina Umar tie. Mesaqan saq tame Islam dengan secara terang-terangan. Aneh, sai mele mai. Ek tame Islam meni. Aneh, sai mele aden saq jadi balu seninen. Sai mele aden saq jadi anak yatim anak. Aneh, ek tame Islam em kembe. Mesaqan bani maraq niki. Itu saking keras Sayyidina Umar. Tapi setelah dia masuk Islam, berubah dia. Tegasnya tetap, tapi cepat menangis. Lamun kenyeke mesaq, nangis, ndak. Nggih. Lebih-lebih lamun inget bijen saq waktu timpoh ele. Mun begampung, wah, ranggo timen. Begampung. Ie samun inget laloq, seolah-olah kanak niki ngeraos. Dendeq gamaq bapaq, dendeq gamaq. Begampung kanak die masih kocet. Die minaq timpoh niki mun begampung, wah. Lah, laguq mun pipit. Teriq anak, Allah. Ie samun tangisan laloq. Angkaq saq menu laloq, gamaq waktu seno. Iya. Laguq sudah jadi bubur, nasi sudah jadi bubur. Nggih. Iya, tapi Islam menghapus semuanya. Dosa-dosa yang dulu terhapus dengan dia masuk Islam. Laguq itulah. Karena hatinya sudah lembut, jadi teringet ruen kesalahan-kesalahan saq lain. Padahal wah tampunan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nangis, sering menangis sampai-sampai beliau juga dalam riwayat banyak terlihat ada garis di pipi beliau, bekas air mata yang mengalir. Iya. Kita jaq terlalu banyak ketawa sehingga sulit nangis. Nggih. Nggih, kata teneng kakak. Araq masih? Lamun ndaraq jaq. Hah? Ada? Ayo cepat. Jelas masuk surga. Ayah Rasulullah masuk surga. Ini menurut pendapat Ahlus Sunnah wal Jamaah. Masuk keyakinan kita. Iya. Kecuali orang yang berpendapat beda. Ya. Orang-orang Wahabi menganggap bahwa ayah Rasulullah masuk neraka. Iya. Kalau kami jaq berpendapat dengan guru-guru kami berpendapat bahwa ayahnya Rasulullah masuk surga. Inggih, menurut riwayat, ya, dibangkitkan ayahnya Rasulullah sekedar untuk mengucapkan dua kalimat syahadat di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian meninggal lagi. Kenapa keistimewaan? Masa neq bapaq Nabi saq paling hebat, ya, tame nerake. Ya. Ya, ada juga riwayat mereka hidup zaman fatrah. Zaman fatrah itu belum ada apa-apa, jadi belum ada hukum. Nggih. Ada pendapat seperti itu, ada yang berpendapat dibangkitkan. Lalon Rasulullah dikubur beliau. Dikembalikan nyawa beliau oleh Allah. Ya, kemudian dia, ya, baru membaca dua kalimat syahadat, kemudian meninggal lagi. Nah, itu kita yakini. Ya. Pokok saq wah berkeyakinan dan aro aneh. Berembe bae ruen dengan toaq Nabi Muhammad ya tame nerake. Orang pilihan. Kanjaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu lahir dari manusia pilihan, keturunan-keturunannya pilihan semua, semuanya. Ya. Dia tetap percaya kepada, ya, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inggih. Buktinya paman beliau, kakek beliau, di saat mau dirusak Ka'bah, apa kata beliau? Ya. Dengan tenang beliau, "Oh, Ka'bah ini sudah dijaga oleh Allah sang penciptanya." Nggih. Ndeq perlu takut. Aneh mencoba. Sedaq bae. Sudah dijaga oleh pencipta. Berarti dia punya tauhid sudah. Dia yakin kepada Allah. Cuman memang karena pada zaman itu zaman jahiliyah, sudah mulai terjadi ketidaktahuan sehingga banyak juga patung-patung disembah. Ya. Akan tetapi khusus keluarga beliau orang pilihan yang tetap percaya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuman mereka tidak punya agama, ndeqman bedoe, ndeqman araq sehingga diutuslah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena sudah tidak ada agama lagi pada saat itu. Zaman fatrah namanya. Nggih. Ya, sehingga kita yakin bahwa orang tuanya Rasulullah itu masuk surga. Ha. Adeq be dengan-dengan san. Nggih. Ya. Ya, lain-lain keyakinan. Ya.